Haleluya! Aqgaf jawr-eu deuq hawr-eu irkeuv paw jawr-eu deuq-anr yawqghaq navluf dawqcawq puq ma. Iqnan khawfni, tiqnan aqdui Kalizaq yawqghaq navluf-eu nanrmuiq nuijav-anr tiqnan mae. Aqduimaf guiqlanq saflar paw dzardzaq lar-eu tiqnan pyeuf mae. Aqgaf jawr-eu deuq khawfni laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq zaluf, irkeuv paw jawr-eu deuq khawfni laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq zaluf. Tiqjeq sharmawf-eu nar, irkeuv paw jawr-eu deuq hawngae, yawmuiq mya laer dur nar-awq ni, bof lef nya mae ni nar, aqjeq lavsav par nga laer hawdov nar khawfni, bof khof naeq nya mae ni. Teumirnae nar ngamaf maeqhu paw teunav maqtser, lavsav muiq davlef nya ni, maeqhu paw ler gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq maqde, tiqnan sar-aer tiqnan nawq nae bosav-awr nae sheuqghae naeqlaf-eu mirnae, ngamaf jawrmuiq jawrsar dovdov-aer, tiqnan sar-aer tiqnan nawq-euq maeqshi nawq-euq guiqlanq yawdzanr uqghof yadaef mya. Aqda Miqyaer-eu iqnan khawfni, nanrmuiq nanrjaq arnan tiqnan pyeuf-awr nae ngamaf shiqshaq jir paw dzardzaq taef maqngeur, guiqlanq saflar paw dzardzaq-eu jeq pyeuf-awr nae nawq-euq maeqshi ngamaf lar nae nawq-anr jaceuq-a. Aqda Miqyaer-eu nae ngamaf jaceuq-eu ngae tiqjawr nawq-euq maeqshi yawsanr jeq pyeuf-awr nawq-anr laer naeq jeq bipyeuf lawr laer shar-eu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Uqshawq mawr laqkhaq caer-a. Uqshawq mawr laqkhaq caer-a. Lafkhoer jawr deuq bae-aer lawq. Uqshawq mawr laqkhaq caer-awq laer aer-eu lof-aer, kawrpaw jawr nae jawr deuq-anr jir ni laqkhaq caer-awq laer lof kurcawq ma. Arlawq, aqduimaf yawqha nav ghawq yawqyawq-awr nae Miqyaer-anr car car-aer lafkhawf taev taev-aer gar nyae nyae ngae jaceuq lar kar-eu arlawq, yawqghaq navluf nuikhanr tiqshir arlawq. Aqduimaf nuikhanr laqkhaq caer lof-aer Miqyaer khawf laqkhaq caer, aqduimaf nuikhanr shir-eu lof-aer Miqyaer khawf nuikhanr shir mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Kalizaq ngamr mur lafkhoer tiq ghaq tir ghaq ghoe nya gaqnya dzaeqlar-awr nae, Miqyaer-awr, nawq-eu yawshaef khanqsaer Kalizaq ngamr mur lafkhoer nae bidov lar naeqlaf lawr. Miqyaer-awr, haeq nymr aryamq lafkhoer saqlaq lawrsar bae yawqjir khawf nae noeqmawr mya. Miqyaer-awr, nawr ghaq bifnaeq lawr. Laqkhaq caer-eu nuisar-euq jeq nawr bifnaeq laf. Mqtav mirkhanq paw-awr nae nawq-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof nae sheuqdav naeqlaf. Miqyaer-awr, yawqjeq navluf nawq lafkhoer